Pabbi minn, Valur Pálsson, fæddist í september 1932 og dó í november 2020. Páll, hvar ólst pabbi þinn upp og hvar fæddist hann? Pabbi fæddist á Siglufirði, fæddist þar í miðju síldarævintýrinu. Pabbans var rakari almennt og komst í geysileg uppgrip á Siglufirði og þar verður fjölskyldan til og pabbi elst hann upp, eyðir sínum bernsku árum á Siglufirði og var alltaf mikill siglfirðingur. Alltaf Siglufjörður var svona hans plásk og fæðingabærin og þegar við fórum hérna páskan á skíði og gert það í ára ræðir að þá hringdi pabba alltaf hverjum degi. Er ekki fínt og er ekki, það er alltaf fínt í skarðinu og maður sagði bara já, hann ætlaði þess ekki til, maður átti bara að taka undir það væri alltaf best, alltaf á Siglufirði. Nema, og hann gladdist mjög svona yfir uppgangi Siglufirðar því að þetta var náttúrulega eymdarpláss á tímabili þegar síldin fór og mér er það minnistætt að við förum þarna, ég kannski 10 ára, 1970 cirka, þá er bærinn í niðurníðslu. Gömlu síldabryggjurnar eru hálfhrundar þarna fram fjörðin og ég man bara hvað pabbi var dapur yfir þessu. Maður bara skynjaði það, þetta var svakalega erfitt, En þeim mun ánægjulega núna í seinni tíð þegar bærinn kemur aftur upp, Og við náðum að fara á Siglufjörð svona 2-3 mánuðum áður en hann dó, Það var fjölskyldan og það var svona þó það var ekkert sagt, þá lá í loftinu að þetta væri kannski hinsta kveðja, Maður svona gerði sér grein fyrir því að svo geti verið, Já. En var hann sem sagt í skóla fyrstu árin á Siglufjörði? Já, en svo flytjastu söður, afi minn setur upp stofu hér á Njálsgötu og það er nú svona skemmtileg saga að segja frá því að hann átti peninga eftir síldarárin, hann sendir, nú ætla ég að flytja söður, þá hringir hann í vin sinn sem var frægur fjársýslumaður í Reykjavík, Aron í Kauphöllinni og hann sagði, þú voru að hjálpa mér að finna íbúð, kaupa íbúð þegar ég er að flytja söður með fjölskylduna. Svo hringir Aron í afa og segir, ég er búin að kaupa blokk og afi, já, ég er peninga fyrir því, Já, hann er búin að rekna þetta allt út, þannig að við, eða pabbi og hans fólk flytja á Njálsgötu 87, stigagangur sem verður svona eins og fjölskyldu stigagangur. Þá erum það að ég fæðist þar og elst þar upp og það er ættingar á öllum hæðum. Og þetta var mjög skemmtilegt og svo rak afi verslun á götu hæðinni. Og hvernig verslun var það? Raftækjaverslun. Selur þarna kæliskápa og rampa og þvottavélar og alls konar vörur. Og síðan er pabbi eftir verslunarskóla þá fer hann til Ameríku og lærir það viðskiptafræði í New York. Og sem er dálítið merkilegt eftir á hyggja og skilur New York var borgin hans alltaf eftir það. Það er Siglufjörður og New York. Og svo kemur hann heim og tekur við búðinni eins og til var ætlast, Og hann rekur hana svona fram eftir, svona fram 70 og eitthvað, 73-74 þegar hann hættir. Og allt og mikil vinna og svona, og svo eftir þetta þá, hann alltaf viðskiptafræðingur, þannig að hann fer að vinna hjá Hafskip, og svo Eimskip og svo gerir hann það sem að ég er svo ánægður með og eftir á hyggja var svo snjallt. Hann er orðinn 70, hann er frá eftirlaun, þá fer hann í leiðsögumannaskólan og bara endurnýja líf sitt í staðinn fyrir að leggjast bara upp í sófa og lesa eða eitthvað sem að gerði nú mikið af að þá fer hann að starfa sem leiðsögumaður. Og er í því alltaf hann farið bara í síðustum ferðina fáeinum mánuðum áður en hann dó, Hann var alveg, hún fannst þetta svo gaman, þetta var mikill svona útivistamaður, skíðamaður og hafði gaman að ferðast og hann hafði gaman að fólki, þannig að þetta var einhvern veginn, það grættu allir á þessu og ekki síst hann.
Og var hann svona góður að segja frá og flotta framkomu? Já, hann hafði sko, hann var náttúrulega aðla með svona Ameríkana og Breta og náttúrulega eftir New York ári var hann náttúrulega góður í ensku og hafði hérna las alltaf mjög mikið. Ég var einhvern tíma var ég að spurja hann, hann var að lesa svona sem þá var kallað pocket bækur á ensku, var óþekkt hér og hvað. Og þá sagði hann, maður þarf að halda við tungumálinu sko. Og hann hérna sko við getum sagt að hann svona hann endurnýja sig sko. Maður sá hvernig kviknaði á honum aftur sko. Og hann var greinlega orðinn þreyttur á að sitja inn í einhverju skrifstofu dæmi endalaust, þannig að þetta var svo svakalega snjallt. Og að þessu leiti er að ég hugsa að þetta er fyrirmynd sko. Svona maður að gera. Já. Ekki að leggjast í kör, heldur lifa með að stætt er. Já. Það er nú henni, sko. Já. En fjölskylduhagir, hvernig var lífans? Jú, hann kynnist mömmu í Þórsmörk. Þórsmörk var svona líka staður. Trottuði nú inn í tjaldið hjá mér, það var svona þeirra lag, sko. Ég held að það hafi verið beinlist þannig. Og mamma er yngri, hún er enn á lífi, hún... hún heitir Erna Maríusdóttir og ég kem undir sko hún er bara 19 ára og þau síðan eignast fjóra stráka, ég er elstur, svo erum við fjóri bræðurnir og sá yngsti sem fæðist 73 þegar ég er 13 ára, hann er með Downs syndrom og það auðvitað breytti fjölskyldunni talsvert. En þau eru svo mikil fyrirmynd að því leiti að sko, þetta raskaði ekki neinu. Hann var bara með. Hann fór með á skíði og hann var með í fótbolta og var alltaf og svona fjölskylda var náttúrulega, hann verður náttúrulega svona svolítil megin persóna í familíni, sko. Og ég hef alltaf dáðstaðum hvernig þau tækluðu þetta, sko. Því þetta var alltaf talsveit mál á þeim tíma. Og það er orðið allt annað, andrúmsloftið í samfélaginu, gagnvart svona föllun núna og svona menn sjá hvað svona krakkar og fólk með þessa föllun hefur í raun og verið mikið til málan að leggja á svo margan hátt. Það sem ég hef lært svo mikið af þessum fallaða bróður mínum. Og það var eiginlega aðdánavert hvað þau, það ferðuðis mikið þegar ég var strákur. Og skilur við jeppinn tróðfylltur að einhverju dótari og tjaldi og farið út á suður og stundum hugsaðum hvernig þið er nettastandi í þessu sko. Sópa okkur strákonum og það er til farangurinn og svo sá yngsti þurfti alltaf sér meðhöndlun sko. Þannig að það var svona dugnaður og drift sko sem er aðdáunavert. Og voruð þið alltaf þarna á Njálsgötunni? Nei, svo förum við inn í Álftamýri. Og við búum þar, svona alltaf tíma að ég bý heima, þá var það Álftamýri í miðju framhverfinu og við erum hann í fótbolta allan daginn og þetta er alltaf frekar einfalt líf stráka þegar maður er sko unglingur að lífi snýst bara fótbolta og þetta er ekki flókið. En pabbi vann alltaf mjög mikið sko og hann er svona, hann er þessi kynslóð sem er svolítið fjarverandi, þegar meðan maður var með búðina sérstaklega skilur. Já. Alltaf unnið á laugardögum og svona, maður fann aðeins fyrir því svona að hérna, hafa mikið að vinna. Já. En þetta var sko, menn hérna, unnuð þetta upp á sumrin sko. Og svo keyptu þeir saman nokkri kallar, jörð á Snæfellsnesi, sem heitir Stóri Langidalur. Og við erum þar mikið á sumrin, það er mikið sælu reytur, stórkostlegt sko, Skógaströnd, Breiðafjörðurinn. Og við fórum gæna þangað sko, svona snemm sumars, og vorum þar mikið. Veiði í án í fótbolta, vorum að fótbolta og skilja það, paradís sko. Og en svo, þessi pabbi er alltaf að fara í vinnuna, sko, en þá var bara keyrt á milli. Svo þá var náttúrulega miklu verri vegir og vesend, sko. En svo urðu þeir að selja þetta og það var svona daldið leðilegt. Menn þeir sáu daldið eftir því.
En á veturna var farið á skíði og pappi og hann var mjög lengi formaður skíðateildar ÍR og þeir byggðu upp skála og lyftur í Hamragíli. Þangað var formaður og hverja helgi sko á skíði og var við stundum hugsað þetta sko öll sú sjálfboðavinna sem þetta var innt af hendi, allar helgar, þetta var ekki hægt núna, bara hreinlega ekki hægt. Og öll viðveran í búðinni. Já, þess vegna sko losaði hann sig við búðina sko, já, það var mjög já. gáfulega ákvörðun sko, okay. því að hún var bara gleypan sko. Já. Hún verður stundum að svara því býtu alltaf ég að lifa eða alltaf ég að bara vinna sko. Já. En meðan hann var í búðinni, var þá ekki gott að vita alltaf var hann, gastu leita til hans, af því að þú vissi að hann var þá í búðinni? Já, já, hann var alltaf á sínu stað, sko. Já. Og líka síðar var hann alltaf á sínum kontor, sko, hjá Hafskip og síðar Eimskip og hann var alltaf á staðnum, sko. Já. Og það var, sko, ég held að þessi kynslóð kendi manni svona, ég hvað maður að segja, ósérhlýfni, sko. Það var alltaf verið að leggja í hæginn fyrir, búi í hæginn fyrir næstu kynslóðu, sko. Byggja upp skíðaliftur til þess að krakkarnir gætu notið þess. Og þetta er hugsun sem er svo mikilvæg. Og þetta sér maður stundu hjá svona eldri og þroskaðri þjóðum. Sjá að Kínverjar taka enga ákvörðun nema, sko, þeir eru að hugsa áratugi fram í tíman. Við erum oft Íslendingar að því við erum svo ung. Við erum oft bara svona reddamálunum, sko. En þarna að þessu leiti voru svona, þessi kynslu var svolítið í að byggja upp. Þetta er kynslu sem byggði upp Ísland. En hvað, þannig áhugamálin hans, tengdust þau mest ferðalögum? Ferðalögum útvist og svo hann las alltaf mjög mikið, sko. Og svona, alls konar hafði áhuga á svona sögu og svona kenningum Íslandssögu eitthvað svona, síðustu ári var mjög svona, fekk á heilan hérna bókina Bergsveins Birgissonar, leitin að svarta víkingnum, já. talaði ekki bara vikum saman og var alltaf, þó var það þreytandi, sko, það var alltaf, já, hann vill nú meina þetta og hitt og svona, hafði gaman af svona spekuleringum í sambandi við þetta, já. eins og svo margir á efri árum. Og sem sagt svona spekuleringum varðandi söguna, fortíðina. Söguna, fortíðina. Já. Það er þessi þráðu til fortíðarinnar, sko, sem að eldri kynslóðir kenna okkur. Mm-hmm. En hvernig var að svona annarsamur, að pabbi sem hafði svona margt á sinni könnu og stóra fjölskyldu og allt þetta, gastu leita til hans, leita ráða og talað við hann? Var svona opið samband um yllikar? Já, svona meira í seinni tíð, sko. Hann var svona frekar lokaður. Þessi kynslóð kallmanna var ekki endilega að tala um tilfinningar, sko. Það var svona, maður sá á honum, ég man alltaf að eftir því að ég sá á honum þegar yngsti bróður minn Siggi fæðist, sko, og við vorum glaðir og spenntir, sko, en ég sá að það var eitthvað að. Það var einhvern veginn svona, með einhvern áhyggjusvip sem að ég sá strax að þetta passaði ekki. Já. Og svona, en hann var svona, eitt af því sem maður líka lærði á honum er að, sko, ekki að fárast yfir því sem þú getur ekkert gert í. Já. Þetta er búið, þetta er liðið og ekki að vera eyða tímanum í að fárast yfir því. Alveg sem ég spurði hann einhvern tímann, af því að þeir byggðu þarna upp í Hamragili, skíðaliftur, nánast bara fá henni kallar og skíðaskála og nú er þetta allt horfið. Orkuveitan keypti þetta allt saman og reif. Og ég sagði, finnst þér ekki erfitt að horfa þarna upp og hugsa alla þann tíma og hann sagði, ég hugsa ekki um það, það þýðir ekkert að hugsa um það, þetta er bara búið, þetta var góðu tími, en hann er liðin og maður getur ekkert farið að velta sér upp úr því, sko, og því það er fyrirmynd, sko, ég hugsa alltaf um þetta, þetta er góð afstaða. Já, og líka eins og þetta, hann eignast son með Downs, það var eitthvað sem hann gat ekki breytt, en þá, hann var ekki kannski að tala mikið um það, en hann gerði það best úr þessu. Ég held að vera aldrei talað um það beinlínis en það bara var einhvern veginn sjálfsagt að skilur, fjölskyldu bara hélt áfram. Hann var bara með, það var ekkert verið að breyta auðvitað þurfti að taka tillit til hans og hann var svona seinni tilgangs og svona
gat minna en þá bara aðlöðast því að hann var alltaf með og það var ekkit fjölskyldan hætti ekkit að fara á skíði eða hætta, við hættum ekkit að fara út í fótbolta, hann var bara með og þannig bara hélt lífið áfram sko. En átti hann pabbið gott líf? Ég held það og það taldi hann sjálfur við rættum oft saman á spítalanum í lokin sko og hérna og þá svona sagði hann það sko hann deyr sáttur og svona það var komin yfir hann eitthvað svona þetta sá maður eftir að það var komin yfir hann eitthvað svona værið sko og hérna ég man alltaf eftir því að svona síðustu vikuna það nátti erfitt með mál og var eitthvað svona ég get ekki túru bara tala og ég bara segðu mér eitthvað sögur og svo fór ég að segja eitthvað sögur og hann hafði mjög gaman að heyra sögur aftur og aftur sko já. Og þá svona kýmdi í honum sko þannig að maður sá sko að hann var sáttur og ánægður með sitt líf já. Algjörlega ég, aldrei nokkuð tíman heyrði ég hann einhvern veginn barma sér eða síta sinn hag eða hlut. En hvað starfnaði hann lengi sem leiðsögumaður eftir að hann endurmenntaði sig þarna? Já, hann er, ég segi þetta, hann fer 70 í námi, hann er kannski byrjum með 70 og hann er bara fram til þess að hann er 88 ára gamall, sko. Ég held að hann hafi verið elsti, þetta kom í blöðunum frétt, sko, 88 ára gamall leiðsögumaður, sko. Þá var hann að vísu bara í svona styttri ferð undir lokin, sko. Já. Var hættur að fara ringferðir og var kominn í þetta að hann gat valið, sko. Ef hann nefndi ekki, þá sagði hann bara nei. Og svona, ég nefndi ekki með það, en annars, sko, fannst honum þetta frábært. Og þetta er frábært að fólk geti fengið eða kýs að vinna svona lengi, að leggja eitthvað að mörgum. Algjörlega, bæði þú leggur að mörgum og þú heldur sjálfum þér á lífi. Já. Og öllum í kringum þig og fólk sem hefur gaman í vinnunni, það smitar út frá sér ykkur í gleði, það er eitthvað skemmtilegt, eitthvað jákvætt. Mm. Og fyrir hvert þjóðfélagi er það alltaf bara stórkostlegt. Við höfum ekki efni á að fara að loka þetta fólka af. Nei. Við höfum að hafa það með. Já, en það er þessi æskudýrkun, samt. Sem er alltaf alveg fáránleg. Vegna þess að þarna er fólk með reynslu, það er með lífsreynslu sem er alltaf ómetanleg auðæfi. Já. Og við höfum að þetta nota það og þetta er allt svo dýrmætt. En hann var svona tengdur Siglufirði. Já. Fór hann þangað mikið svona yfir ævina? Já, sko, við áttum ættingja þar alltaf nokkurn veginn alla tíð, sko. Og jú, það var farið þangað reglubundið og svona, en það jókst í seinni tíð eftir að svona uppgangurinn hófst og maður fór að fara þarna á skíði aftur og þá fann ég bara hvernig lifnaði yfir pabba, sko. Mm. Svona, þetta fannst þá alveg svakalega spennandi, sko. Já. Og sem sé, við eittum þarna helgi í ágúst, hann deyr svo í nóvember, og ég man að hann svona sótti það nokkuð fast að við synirnir kæmum og barnabörnin og helst allir, sko. Já. Til þess að eyða þarna saman langri helgi og borða saman og svona Og ég svona þótti skynja að þetta væri, sko, hann var ekki maður sem ég yfirleitt sótti hlutina fast, sko, eða svona væri aldrei með neina svona tilætluna sem ég. En ég held að þetta verið planað, sko. Já. Hann vildi eiga síðustu helgi, eða svona eiga þarna eina góða sumarhelgi með öllum sínum aðkomundum. Og hann vissi eitthvað stemdi þannig að þetta var svolítið loka punktur. Já, hann svona, kannski ekki vissi, en svona hann grunaði, hann var að fara inn á spítala í svona aðgerð sem átti nú alveg að, svo sem, en vissi hann gat brugðið beggja vona, sko. Já. Og svo hann var orðin slappari, sko, var orðin mætt, móðari og hjartað var að slappast, sko. Þannig að þetta var svona síðasta helgin, sko. Mm. Hafði hann áhrif á að þú fórst inn í bókmyndirnar? Já og nei, sko, hann var aldrei að eitthvað neina svona, ég fann aldrei, sko, þú átt að gera þetta og þú átt að gera hitt, það var bara, þú
ræður því en svona þessi mikli lestur hjá á honum sko hafði nokkra áhrif sko hann hafði ég segja stundum sko ef ég að fara til útlanda og eitthvað svona þá aðalmálið sko hvað bækur á ég að taka með mér já. Það það sem hann skýtt með fötin og það var eins og pabbi alltaf að fara einhverja ferð sko hvað bækur á ég að taka með mér það var aðalmálið sko Og hvernig bækur voru í uppáhaldi? Hverju voru uppáhaldsritarinn? Já, hann var svona, hann las, hann var nú mikil aðlæta, sko. Las mikil glæpasögur og alls konar, sko. Og líka svona miklu erfiðari bókmenntir líka, sko. Ég, svona, hann var nú rétt byrjaður, sko, merkilegt að síðasta bókið sem hann var að lesa var Ragnar Jónasson, sem hann hafði ekki lesið, sem var Siglufjörðar, sko, hann var allt í einu komið, heyrðu, ég hef ekki búin að lesa þessa Siglu, verði ég ekki að lesa þetta og var með bók eftir hann á spítalanum, sko, það sem hann dó. En það var svona, en það var alltaf bara út af Siglufjörðartengingunum sem hann sem fannst hann yrði að þetta, sko. En hver svona, myndirðu segja, arfleðans eða hvað það sem hann hefur skilið eftir sig helst? Hjá þér og þínu fólki? Ég held að svona þegar maður hugsar út í þetta að hann var sko, hann var skapgóður og var ekki þetta, það var þetta svona, sem ég var að leina að lýsa sko, að vera ekki að fárast yfir einhverju sem þú breytir ekki sko. Mm. Hann var ekki í því sem ég kalla svolítið hefði átt félagið. Hann var ekki meðlumur þar og maður lærði á honum ekki að ganga í hefði átt félagið. Fólk sem alltaf ég hefði átt að gera þetta, ég hefði átt að gera hitt. Þú eyðir ekki ævinni í það, heldur, halda áfram, já. Þetta búið, svo heldur bara áfram. Er þetta þá ekki svolítið æðruleysisbænin svona í verki? Svolítið, æðruleysi og jákvæðinni og hann var alltaf sko, mann alltaf eftir, svona, sagði oft svona þetta er alltaf koma eða var svona einhver erfiðleikar, ef að fótboltaleikur gekk illa eða eitthvað, sko, á, þetta er alltaf koma, sko, eða sko, hann var horfinn að horfa á það jákvæða, sko. Já. Og hann góður í því, já, hann góður í því, sko, bjart samlundan, sko, það var. En þess, ef við fyrir aðeins tilbaka þarna, þessi, sko, uppvöxtur hans á Siglufirði og síldaræfintýrið og þegar að það var nóg til af öllu já. Og svona mikil uppgangur, já. Mikil velmegun, já. Hafði þetta mikil áhrif á hann? Ég veit, þetta nú góð spurning, sko, ég tók eftir því að skoða myndir, að hann er svona, hann er alltaf rosa fínum fötum, sko, hann er vel klæntur, svona. Afi hafði, vann mikið, sko, hafði greinlega, hafði gott upp úr sér, sko, og amma var svona, mannskja sem langaði, svona, dettoð, hún var svona fagukeri. Já. Þannig að svona litli strákurinn er alltaf í svona fínum frakka og með hatt og svona einhvern módelbann og svona, þetta er alveg fyndið eftir á, sko, því að, pabbi var ekki sundurgerðamaður í klæðaburði, held ég, menn geta ekki satt að hugsa ekki mikið um þá hluti, en ég held að hann hafi sko verið, hann var alltaf svona, hann var búmaður, sko. Hann hugsaði það varð alltaf að vera borð fyrir báru í peningamálum, sko. Og svo þegar maður var að byrja að búa og svona, og hérna, þá spurðast stundum það, sko, er ekki peningamálin, er ekki allt í góðu þar Og ég man alltaf þetta þegar ég bjó í útlöndum, nokkur á þá sá hann að leigja út íbúðun og sá hann fjármálinn á Íslandi, sko, sem var ansi gott því þá komst hann aðeins inn í og ég man alltaf eftir að fór hann að, sko, hafði einhvern veginn greinlega ekki átt að sjá því hvað kynnslóðamunurinn var mikill, sko, verðtrygging og vextir, sko, hann alltaf þessar kynnslóð sem verðbólgan hjálpaði yfir alla hjalla, sko. Já. Og nú, sko, þurftum við að borga allt verðtryggt og lánin hækkuðu þó þú borgaðir af þeim og þetta fannst hún, þetta er náttúrulega ekki, þetta er ekki gott, þetta gengur ekki og allt í henni opnaðist þessi veruleiki fyrir honum, sko. Já, þín kynslu var svolítið að kljást við annað og erfiðara. Já. Já, þannig að hérna svona þessi ólíki munur, afstöðumunur kynsluðana til í fjármálum, hann upplifði það með því að sjá fjármálum fyrir mig og talaði það, sko. Já. Og, já, hann var svona, hann var búmaður að þessu leiti, sko.
hafa og hann var í sveit, hann var hérna þegar hann var strákur unglingur þá fer hann í sveit á Skeljabrekku í Borgarfirði. Og hafði sko það hafði mikil áhrif á hann sko. Svona kannski varð hann búmaður þar. Og hafði mjög gaman af því, það svona útivisti sko, hestar já, og svona. Og líka að það þarf að vera til eitthvað í hlöðunni. Það þarf að vera til í hlöðunni. Já. Svo sendi ég fór í sveit svona 12-13 ára tvö sömur. Fórnaði fótboltaferlinum. Ekki síst fyrir svona hans hvatningu sko. Honum fannst að ég þyrfti að upplifa þetta. Já. Og eftir á hyggja var þetta Var þetta mjög gott sko. Það var gáfulegt, gáfuleg ákvörðun. Að hlusta á það. Já, þó að fótbolta verið leik. Já, hann er kannski hvort það er endað. Viltu nefna eitthvað eitt sem þið finnst vera svona best við pappa þinn, bara svona að lokum? Já, svona... Það er hann í dag að eitthvað að segja við hann takk eitthvað? Já, sko, ég held það er þessi lífsgleði. Ég myndi segja lífsgleði. Hann hafi gaman að lífinu, gaman að góðum sögum, hlátur, mildur. Og jákvæður. Og þetta er allt mjög eftirsókn að verða eiginleikar. Mjög. Páll Valsson, takk fyrir að koma og deila með okkur minningum þínum pappa. Takk. Takk að þér, sömuleiðis.